¿Qué más, parcelitos de YouTube? Estamos acá en un nuevo video para el canal y esta vez vamos a tener el bike check de mi nuevo clip. Bueno, comenzamos acá con un manubrio pro, precisamente es de los curvos. También tenemos una caña stun de puño. Tenemos su tapita pro, creía. También tenemos unos frenos MT Shimano. Tiene los dos sus cubrelevas. Tenemos un patico. Tenemos un shifter de 8 velocidades. Es un Sunrise. Tenemos una suspensión Santur, una XCR 32 R29 obviamente. Tenemos doble disco adelante, un GW refrigerado 160 y el otro creo que es un Schwalbe, pero ese ya es de decoración nomás. Unos aros CP blancos, unas Maxxis Homeward. También tenemos acá, que es como lo más principal, que tenemos un marco Cliff Rock Elite. Tenemos también acá un centro hueco de Ore con sus pedales Unión. Tenemos también acá también un disco refrigerado GW 160, unos PEX Nemesis con sus respectivas lijas personalizadas, que por acá se ve mi arroba, y por acá tenemos la marca del marco. Tenemos también una pacha de 9 velocidades, una cadena Shimano, un tensor Tourney también Shimano de 9, también, el Tourney también es de 8 velocidades, solo que pues no habían de 9. Tenemos unas caseteras SC901, son caseteras magnéticas, están alteradas y pues ya las haremos sonar. Así es como suena. Y ya pues acá ya tenemos ya lo secundario, que es un sillín Velo Plus, que ya está rematado ese sillín, pobrecito. Y el poste del sillín es un GW también. Y ya. ¿Se tiró un erupto cochino? No, yo no. Búfalo. Me le reculo. I'm riding in that spaceship. They hoe, they want my pole. They hoe on the other dick. They bitch and one young cat. He on the track. Bitch, give me back. Tatted on my back. Tatted on her neck. The cat caught it back. Shawty wanna live. Shawty wanna live. Shawty wanna roll. Shawty wanna get. Shawty wanna pop. Shawty wanna lick. And I still pop here. And I go on drill. Shawty wanna fuck. She just wanna feel. I be on the X, I be on the pill. Bitch, you wanna fuck my ex still. Trapping in the hell, so one in the hell. Better how I feel, been the cool no deal. Bitch, you wanna fuck, shawty wanna feel. 100,000 flow, 100,000 flow. Switch up like I can close, switch up like I chain hold. Got a lot of hoes, got a lot of cold. Got a body low, nigga overdose. Yeah, my swag so clean, bad bitches on me. Bad bitch wanna fuck, yeah, TMZ, Gucci coat tail. I spin it here, shawty got a bed, shawty wanna live, fuck her in the crib. That bitch wanna tip, that bitch want my jerk. I pull up on these hoes, I'm riding that spaceship. These hoes, they want my pole, these hoes on the other dick. This bitch want young cat, here on the track. Bitch, give me back, tatted on the. Bueno, este fue el final del video, ya ese fue el bike check de mi bicicleta. Y espero les haya gustado el video, compartan, se suscriban y le dan a like. Yo veré sus comentarios. Está bueno.